Buat nunjang jemuran. Itu mah Pak Aisyah doyong soalnya. Lu lagi, aduh, bener. Aduh, nggak ngetren kelihatannya lu. Coba dong banyak-banyak nih kayak gua lihat tuh, ya kan? Lu sering main-main kemana gitu loh? Ya gue sih biasa, gue nongkrongnya dong, lo tau sendiri, kelas berat. Pernah dapet bule? Hah? Bule pernah dapet? Pernah gue dapet bule. Nah, terus? Begitu gue tanya, lu bule dari mana? Australia. Gue bule dari Tegal. Gitu. Gue bilang, tapi Jack, apa kabar? Weh, gile. Gimana? Dari mana lo? Biasa, Planet Hollywood. Planet Hollywood? Iya. Waduh. Lu dari mana? Ragunan nonton kereta tanjap. Pak, aduh lu kayak orang kayak gua nih, maaf-maaf nih ya. Biasanya nih gua sorry-sorry aja nih ya. Ini gua biasa bergaulnya aja di Sabang, ya kan? Di Sabang. Sabang. Pemuda. Lu di mana? Wah, gila. Gue sih ini Gang Haji ini, Gang Haji Ibrahim. Ah, ya nggak level sih lu. Tapi keren dong, celana gua sobek. Keren. Wah, lu gila nih, bener kelihatan preman lu, kelihatan. Gua suruh mangku air aki. Ada robek empuk. Bener. Tato lu makin banyak aja sekarang. Iya nih. Tuh, lihat. Gua tato gua keren. Mana? Nih, umi gua kan pernah jadi TKW, jadi oh umi. Abi menunggu di Jakarta, Mi. Ini apa lagi nih? Ah, nah ini. Ini. Iin, aku menderita karenamu. Ini gambar gayung nih. Gambar gayung. Gambar gayung. Kok berantakan begini? Habis kesenggol kemarin pada patah. Tato lu banyak juga lu. Iya. Pakai sinar X ultraviolet nih ya. Enggak apaan. Pakai tinta. Ini lu kecodet lihat. Aduh, lu ribut sama siapa? Ya gue biasa, gue anaknya soalnya ya gimana sih, asik-asik aja kalau gue orangnya. Coba gua mau tahu gaya lu, coba kalau misalnya ketemu orang coba gimana? Hah? Ketemu orang gimana coba? Kalau ketemu orang? Coba. Kalau negor orang gitu misalnya malak. Ah, gue nggak begitu ini sih gue. Pokoknya gue anaknya biar rese tapi nggak selon. Gue biar berat tapi nggak goyang gue. Biar anak gang pergaulan hotel. Tapi mata lu merah begitu tuh. Iya nih, gue 2 hari ini udah nggak minum obat cacing nih. Lu nolak sih, aduh. Ini sering dikit bergaul sama gua. Kemana? Biasa, masih main-main gini. Ah, udah nggak main gua. Kenapa? Nggak main. Di mana sih di Bulakan? Gini. Wah, udah habis. Gua kemarin udah nggak main ginian. Enggak, suntik udah enggak? Enggak. Kenapa? Suntikan ayam, ngapain? Lu kayak, ini sekarang anak-anak pada banyak yang ini kemarin belum dicoret-coret begini, sekarang udah dicoret-coret banyak nih. Lihat nih, tuh lihat tuh. Habis lulusan ini. Ini kuping, lihat ini kuping. Lulusan preman nih. Hah? Lulusan preman. Mana ada lu preman lulusan? Ya, kemarin lu nggak ngikut gua sih di Cibubur. Iya. Coret-coretan baju gitu. Jagain MCK. Lihat ini kuping, lihat. Kuping di situ hidung. Ya, ini teman kita namanya. Lo lihat Mr. Bintit. Iya. Bintit lihat itu. Sebetulnya Mr. Kiep tuh, Kiep. Ini besi lihat ini kan ini aturan tadi kemarin rapet nih, masih rapet nih. Ini pada kemana 2 biji lihat nih? Nggak ada nih. Hah? Kemarin 2 biji nih. Buat nunjang jemuran. Itu mah Pak Aisyah doyong soalnya. Lu lagi, aduh, bener. Aduh, nggak ngetren kelihatannya lu. Coba dong banyak-banyak nih kayak gua lihat tuh, ya kan? Lu sering main-main kemana gitu loh? Ya gue sih biasa, gue nongkrongnya dong, lo tau sendiri, kelas berat. Pernah dapet bule? Hah? Bule pernah dapet? Pernah gue dapet bule. Nah, terus? Begitu gue tanya, lu bule dari mana? Australia. Gue bule dari Tegal. Gitu. Gue bilang, tapi rambut lu kok pirang begitu? Iya, bener. Gue kelamaan ngangon kebo katanya. Susah juga, kena panas. Iya ini sobek. Oh, sepatu boleh, sepatu boleh. Iya, lengbet ini lengbet. Apa tuh? Orang meleng gua sabet. Oh, jadi pakai gitu ya? Lengbet, mak. Kalau gua orang lihat gua, Hah? Mukanya lain. Totpar. Totpar. Mata melotot gua tampar. Jadi kalau ada itu sekarang udah pakai masih esek-esek. Esek-esek. Isik-isik. Enggak udah. Ining-ining. Enggak. Gua masih gua kesek aja udah sembuh. Masa kesek ining-ining. Enggak, ining-ining tuh maksudnya sering masih jalan-jalan gitu loh. Oh, gua masih. Gua kadang-kadang kalau jalan-jalan tuh gua nggak seneng di tempat yang rame, tempat sepi gua. Bagus. Gua begini terus. Ngecus. Gini terus. Ngecus. Enggak, soalnya Abis dari Cimande gua diurut. Jadi ngelatih tangan. Kalau gua nih maaf aja ya, gua nggak biasa jalan sepi. Gua nonton aja minimal nih, nonton aja biasa ya. Ya 20 lah, 21 lah. Kalau lu di mana? Ya gue sih biasa lah nunggu yang hajatan. Hajatan. Tapi gue di mana aja kepake anaknya. Gile, gue anaknya oke. Gue anaknya gampang gaul. Lu kalau misalnya teman-teman lewat, lu pernah misalnya itu diajak ngomong-ngomong gitu, nyokap silau koplak-koplak dia udah sering gitu? Oh ya biasa. Rabang dae gara. Gara. Ngerti nggak gua ajak ngomong? Gua tahu. Ah, rabang dae gara. Iya, barang ada kagak? Ah, tuh bener. Masa gua bilang ora? Ya. Jadi kalau diajak ngobrol sama orang gitu, pokoknya pakai bahasa preman. Gua gini asal ketemu orang tampangnya sangar, gua liat matanya dulu. Karena mata jendela hati kan. Kalau matanya udah gini berarti takut dia, Je. Oh, jadi kalau matanya kedip gitu takut? Takut. Gua liatin matanya. Semok. Apa tuh semok? Wah, lu nanya semok. Oh, smoking, oh rokok. Rokok. Oh, semok. Ada semok nggak lo? Kagak ada, Bang. Nih beli buat lo. Bagus. Oh, jadi kalau orang kelihatan tuh dari matanya kedip-kedip gitu udah ketahuan. Oh, ketahuan. Sama hidung. Kalau hidung gini-gini, Hah? Naik-naik gitu. Takut orangnya. Ah, beliin obat pilek dia. Lu ngomong-ngomong udah dapat berapa sekarang? Sorry. Galak amat. Gua kalau nggak ada orang kasar. Kalau ada orang kalem. Lu sekarang lu udah dapat berapa sekarang? Gua dapat 250. Gua kemarin nongkrong di depan SMP. Baru gua mintain nangis nggak tega gua. Gua pindah ke SMA. Iya, ke SMA dong. Ke SMA. Iya, gua mintain satu, yang monjok gua 20. Nggak sanggup gua. Gua nongkrong di kampus, depan kampus gua. Depan kampus. Dapat sih 500 gua. 500 nah, udah itu. Cuman dinasehatin 5 jam. Makanya lu lihat-lihat. Lu pernah dapet ibu-ibu yang belanja nggak? Gua dapet ibu-ibu yang belanja tuh. Ah, kelihatan sih ibu-ibu belanja. Ibu-ibu yang belanja duitnya banyak loh. Gila, kemarin ada 3,5 juta. Ah, mau belanja apa lu? Nggak tahu, katanya membayar sertifikat tanah apa. Wah, gua langsung diam. Gua gituin. Bos, ada bos. Bos, naik mobil apa ngelinting, Bos? Maaf, bos, maaf. Tukang rahasia dong. Oh, bercanda. Apaan sih? Setor. Setor. Menarik kan? Gua baru 2 orang. Mak, tadi ibu-ibu. Kita setor, ngasih beras 2 liter. Kagak terima beras, bilang sini cepet-cepet. Buruan nih, gua beli benang nih ya. Bos sekarang mau bilang masih main layangan nih, Bos ya. Cepet. Itu buat apaan? Buruan mau beli benang nih ya. Hah? Beli benang? Ada ngadu, bro. Ada ngadu. Bos preman beli benang. Iya, benang. Lu juga mana setoran? Hah? Udah keren-keren, pusat pergaulan mah high banget. Di belakang layangan, Bu. Ini hobi masa kecil, kagak boleh ditinggalkan. Gimana sih? Lah, ditinggalkan. Preman pakai bahasa pasar, ditinggalkan. Lu jangan bercanda ya, gua gebok. Ah, digebok. No, yang gebok. Emang gua boleh pasti digebok. Buset. Lawan. Bos, kalem dikit dong. Preman tuh kagak boleh kalem. Mau ginian enggak? Hah? Ginian. Ini ya? Gua nggak usah begini. Jangan begini. Kemarin teman saya begini kecolok. Lu berani gua? Bukan berani, kita namanya so akrab gitu, Bos. Nggak boleh begitu dong atasan. Cuman bos kalau kita kasihin mulu setoran begini atasan jadi wah elah makin subur aja kita kuntet. Ya cepet sini. Bilang si Ricky belum nyetor, bilang. Si Ricky belum nyetor. Cuma Ricky lu belum nyetor. Saya udah nyetor tadi di situ jamban. Duit. Bilang si John juga belum ngasih. Johnny Teblek belum? Hah? Johnny Teblek. Terus ntar gua kesana, lu ngapain pada di sini? Bukan pada mangkal di sana. Nungguin Salim Panjul. Lu temen lu yang ngetop dong. Gua ya. Nih temen gua Abraham ya kan. Johnny kok lu namanya Benny Panjul gitu. Tapi galak-galak lu bos, temen gua ada Udin Kiting, gua keren lu. nggak ada takutnya. Orang melotot dia melotot. Orang mukul dia pukul. Orang jatuh dia bareng jatuh. Siapa lagi sih? Lu kasih bos kok recehan sih? Dapat 700.